gwobr pwyllgor. Y tri uchaf yn y categori yma yw Cylchmeithrin Bethel Penarth Bro Morgannwg, Cylchmeithrin Drefach Felin Dre Sir Gar, Cylchmeithrin Llewod Bach Ceredigion, a'r enillydd yw Pwyllgor Cylchmeithrin Drefach Felin Dre. Mae Pwyllgor Cylchmeithrin Drefach Felin Dre wedi gwneud gwirthiad dros y flwyddyn diwethaf. Gyda'r niferoedd o blant yn isel a phroblemau cyllid, roedd y Pwyllgor yn wynebu amser heriol. Ond trwy gydweithio gyda'r staff a rhieni, creuwyd cynllun busnes a chynhalwyd gweithgareddau codi arian yn isol, ac fe llwyddwyd i godi dros 10,000 mewn blwyddyn. Llwyddwyd i gael 5,000 o grant lottery i wella'r ardaloedd dysgu a'r ardal y tu allan. Trwy hysbysebu'r rheolaidd ac adrodd ar weithgareddau'r cilch yn y papurau lleol, mae'r pwyllgor wedi llwyddo i godi safon ac enw da'r cilch gan sicrhau fod y cilch yn gynnyliadwy gyda garian wrth gefn yn y coffrau. Trwy gydweithio fel tîm, mae pwyllgor y cilch wedi sicrhau dyfodol disglaid i Gylchmeithrin Drefach Felin Dre. Llongyfarchiadau i Pwyllgor Cylchmeithrin Drefach Felin Dre.